Wo, hello, welcome back to another video. Tuni in isei banu Dangal film chu explain in ibol kit tau hite. Nikhat hi Geeta toh Babita jong school kikhen pet hin akihou lhonin, tuni vang hepa koma hi wrestling hi kei a hipoi tia kasei ding tin akihou lhon e. Anilhah chun kicha sasa in apa koma chun asei lhonin, wrestling hi keini a ding ahipoi, chule wrestling kabol lhon na lamin sun teng jongle ka imu jin class jong concentrate kabol thei ji hinpoi tin asei lhon e. Mahavir Singh in jong hiche ho chu aboina imacha aumpoi, iham tia boina tahtah aum tengle bou hin sei lhonin tin adonbut e. Chuin Geeta chun asei kit in wrestling a bon lah a kibutbut lhon na lama kasam lhon a hin hit jong tamtah aumtan, kasam jong anang thethu jeng lhon e tin asei e. Chuphat chun Mahavir Singh in jong hitobang chu hi boina tahtah ati nahile khat teni jong chun eikihaisah ding tam ati lhonin akipah lheh jeng lhon e. Ahinla chomkhat jouvin apa chun jing jingkah pung 5 le kigong lhonin tin ahin sei in ahi. Hitichun ajing jingkah matah chun Mahavir Singh chun samchep ho akouvin, achate ni chu sam chesah ding ati tan ahi. Aunu Geeta jong chu akap liu jengin apa koma chun asei sei kangai ding ahi, sam vang neichepeh hih in tin atao lele jenge. Hitia chomkhat atao lele jou chun Mahavir Singh chun samchep pa koma chun chepeh tan atin, khat pan jong asam chu achep tan ahi. Geeta jong chun mitlhi kai chu chunin asam chu ado jengin, chule Babita toh anu jong chu akap liu jeng lhon e. Sam ahin kiche chai chai lhon chun school a chun ahung lhon tan ahile mi jouse chun amun anuisat soh kei uvin ahi. Geeta toh Babita jong chu ajahcha lheh jeng lhonin thipchet in school a chun agache lhonin ahile school a jong chun aloi ho chun anuisat soh kei uvin amani ding chun jachat athoh hah lheh jenge. Asopipa chun Mahavir Singh koma wrestling nabolsah jong aphaset tai kiti, ipi dia sam natanpeh am, numei chapang hi nalai e tin asei in ahi. Mahavir Singh in jong adonbut in ken kabol hi amaho phatna ding bou ahi, chule iham tia wrestling suboi thei thil um ahile ken aboi ding joh chu kaladoh ding ahi tin asei nalai. Khat teni jong school ahung kikhen khen chun chapang ni chun Geeta toh Babita chu aphin lhonin ahile amani jong chu alunghang lheh jeng lhonin ahung kinadoh ding chet uve. Hiche nia pat chun amani jong apa chu koi lhohsang jo am tin apa chu lungthim in ahin bol pan lhon tan ahi. Jana apa imut pet tah chun a alarm clock chu geitah in agahehpeh lhonin chule jingkah akitho tho lhon chun amani jong pamlanga chomkhat jen a imu lhonin ahi. Apa jong hung khah khah le agei lheh jeng tan, chuphat chun amani jong alarm gin ajah jah chun twi ho chu akithe khum lhonin exercise bol dan in akisa lhonin apa koma chun atho gei na lom lom e tin kitai tah in aum lhon e. Chule wrestling abolna jeh in mun asuhtheng pet uva jong hin Geeta chun light bulb chu twi athe khum in ahile a bulb chu ahung se tan ahi. Apa jong alung adong lheh jengin itia hitia hi bulb sese jeng hitam atin ahi. Chun Geeta chun hepa quality hoilou ahi tin asei kit in ahi. Geeta toh Babita jong akinop thusah lhonin Omkar toh akibut lhon pet chun ahin toh khah tengle alhu pai pai jing ji lhonin ahi. Hitia Geeta toh Babita kinop thusah chu alangkhat a Omkar chun kahat mong mong hitan tem tin akingaito kit in atha chu aji lele jeng. Nilhah khat hi Geeta loinu Sunita ji neina dinga chun Geeta toh Babita jong chu akigong lhonin ahi. Chun anu jong chun chaojong ho numei simin asempeh in chaojong ho abupeh in hung gei lhon hih in tin asei lhonin ahi. Khat teni jong apotdoh lhonin kapa koma sei hih in tin nomtah in party a chun agache lhon tai. Geeta jong chu pasal simin akisemin animul ho akikoi thu in alam lele jeng lhonin Omkar chu pung khat akikhu lele in numei bangin aumin nom asa lheh jeng uve. Hitia la chu thana asah uva alam laitah u chun hiche party a chun apa jong chu ahung lut in lunghang pumpum in Omkar kitipa chu abengin ahile mi jouse chu athip chet jengin ahi. Ama jong imacha seilouvin achanu Geeta chu ave in apotdoh pai pai. Hiche kichai chai chun Geeta toh Babita toh Omkar jong chu lhasetah in Sunita koma chun aum uve. Geeta toh Babita chun Sunita koma hitobang pa kahe khapoi, acha adada wrestling bolsah a jingkah le matah tah a kaithou a sugenthei pa chavai tah ahi tin apa chunga chun aphun lhon e. Ahinla aloinu Sunita chu ahung kap in kei vang napa tobang hu pa in kinei le kati e tin ahin sei e. Itobang in khoh hoi nang phamo jongle nangni makho ding agelna hichan hi apha ahi, ipi asem am tin asei e. Tulai pa tamtah in numei hung pen ahile insung natoh ho abolsah a chule kum 14 ahin phat le ji aneisah a, cha anei teng le acha akivet le aphabep seuve tia angaito hi. Ahinla nangpa in vang hiche chu angaito poi, nangni future ding agel e tin lhasetah in Sunita jong chun khat teni chu atilkhou ve. Hitia aloinu Sunita aji nei ding kon nu in hitia ahin tilkhou chu Geeta toh Babita jong chu akitilkhou lheh jeng lhon e. Hitichun ajing jingkah matah in Mahavir Singh jong chu ahung thou kit tan, achate ni room chu agaven ahile achate ni chu aum tapon ahi. Lungdong tah le lungnom mo pumpum chun phailei lang chu agaven ahile a insah nauva chun achate ni chun exercise ana bol in ahi. Hitia achate ni in achamcham a matah a kithou lhon a exercise abol chu amu phat chun ama jong akipah lheh jeng e. Hichea kipat chun Geeta toh Babita jong chun lunglut tah in wrestling chu ahin bol pan lhon tan, hoitah in tomngai tah in training chu ahin bol lhon in ahi. Chule apa in jong hoitah in achate ni alunglut jeh chun kipah tah in train ahin bol in lunglut tah in ajo thei khamkham, abol thei khamkham in training ahin pe jing e. Hitia chomkhat training nasatah a ahin bol jou jou u chun Gita toh Omkar jong chu ahung kibon kit lhon tan ahile, Gita chun Omkar chu abon lhu tan ajou tan ahi. Omkar in jong hiche nia kipat chun wrestling a thisan a beh khat toh abeh lou khat akikheh dan chu ahin hedoh mong mong tai. Anilhah in Omkar chun an aneh pet tah u chun nakipah hon dinga kakinop thu sa ahi tin asei in akilep lele jeng e. Khaten in jong nanop phat na chu ajat jat nasei ham tin adai hon in ahi. Chuin Omkar in jong jingjingkah le kivetdoh doh ahi ati kit in ahile, chua chun Mahavir chun jingjingkah le nakibot thei lou doh ahitai. Jingjingkah le Gita toh Babita hi mun chom a kibon dinga kapuidoh ding ahi tin asei in ahi. Omkar chun mun chom a pasal toh kidel le vang pangman ponte atin ahile, Mahavir Singh chun nang jong pasal nahi chu la, nakidel na nanop chu la atin ahile sei ding ahipoi. Hiti chun ajing in mun chom khat na chun coke sport khat agache tauvin ahi. Alhun lhun chun organizer ho chun Mahavir Singh chu hoitah in ahoupi uvin, a welcome uvin, kidel ve dinga nahung ham tin akipah lheh jeng uve. Mahavir Singh chun tunia hi kibot ve seh seh ding kahipon, akibon ding jong kahin kipoi atin ahi. Chuin khat pan jong amin chu asunlut gon in ahile, amin chu Gita Kumari Phogat kitia kisei phat chun numei ahi jeh chun khat pa jong chu anom tapon ahi. Iti pasal lah a hi numei nakidelsah got ham tin anuisat uvin ahi. Mahavir Singh chun gamla tah a kona hilai muna hi kibon dinga hung u kahin, kibon louva kakile lou diu ahi. Iham tia kachanu Gita nakibotsah lou ahile, tutua hi nang toh kei ikidel ding ahi tin, khat pa chu alolchang a chun aman in akidelpi got tan ahi. Chuin alah uva ahandom, achingthei dom khat pa chun Mahavir Singh chu ahung kham in lungset tah in hiche bol hih in, hilai mun hi pasal kidelna ahin, numei vang kidelsah pouvinge tin atao tho jeng e. Chuphat chun Mahavir Singh in jong khat pa chu alhah in achate ho chu akipui in apotdoh uve. Apot nung u chun khat pa chun, tuni chan geiya hi tournament hi ave mi ijat um jim atin le khat pa chun alhom lheh jeng ji ati. Chuin idea khat ahin pe in, tuni chan geiya hi numei toh pasal kidel kha nalai ahin, hiche nu hi nakidelsah ahile, ave jong tamtah hiding, sum jong tamtah namu ding ahi tin aseipeh in ahile khat pa jong chu ahin gon e atin ale lhai jel in Mahavir Singh tia chu agale kou peh. Chuin mun tin a chun asam le jeng uvin, tunia hi aum khalou, numei toh pasal kidel ding ahi, ave lou lou kisih teitei ding ahi tin asam le le tauvin ahile, chomlou kah a chun ave ding chun mi atam lheh jeng in atihchet jeng e. Mi tamtah chun Gita chu anoise lheh jeng uvin, kidel man ding hinam tin anuisat le le jeng uve. Hiti chun kidel ding phat chu ahung hitan, ama jong agache in referee pa chun, nadei dei kilhen in atin pasal li ho chu akilhensah e. Gita in jong ave ve in ahat pen ding tah khat le afel pen ding tah khat chu ahin kilhen tan ahi. Chuin khat pa chun Mahavir Singh koma, tu jong hi phat um nalai e, cancel sah thei ahi. Ijou tengle wheelchair a nakisotdoh sang uva tin noise tah in ahoulimpi e. Ahinla Mahavir Singh chun, mihem khat in thil ibol masanga chu ikichatna pa hi jo masat ding ahi. Tunia hi kachanu in kichatna pa chu ahin jo a hung kalsong ahi tin adonbut e. Hitichun ahung kibon pan lhon tan ahile akithuh lheh jeng un ahi. Chomkhat jou chun Gita chun hiche chapang pa chu ahin bon lhu paipai in ahi. Chuin mi jouse chun anuisat soh kei in pasal phabep khat chun, najahcha lou ham tin ahin til kit uvin ahile pasal pa chu ahung dingdoh kit in, hitichun ahung kithah bot kit lhon e. Hiche pasal pa chun Gita chu noise tah in atuh khuh tah chu abehpeh in ahile referee pa chun warning apen ahi. Hitichun chomkhat chu ahung kibon bon lhon tan ahile chomkhat jouvin pasal pa chun Gita chu ahin bon lhu in anan in ahin jouve. Chuin announce ahin bol uvin committee a kon in winner pa chu 20 apeuvin chutah le Gita vang chu 50 apeuvin ahi. Chuin Gita chun sum chu ahin kichoi in apa chu apen ahile apa jong chu akitai lheh jeng in ahi. Mi tamtah chun khut abeng uvin amaho jong hilai kon chun ahung potdoh tauve. Jan in Gita jong a imu thei tapon akithouvin apa koma chun aban tengle hoilai kidelna um ding ham, kibotna um ding ham tin apa chu agadong e. Apa jong achanu chu aven ahile akipah lheh jeng e. Hitichun local area dunga wrestling umna a chun Gita jong chu agajao jin pasal toh chun akibon jin pasal ho chu ban neichan ahin jou ahin jou jou jeng e. Akibot chan a chun alung jong alen cheh cheh jeng in hat jong ahat cheh cheh jeng e. Hitia kibotna lama athip jeh chun mi het khat jong hung hi deh deh tan aminthang pan pan tan ahi. Acha joh pa jong chun Gita lim chu akitah in kithangatpi tah in aum ji e. Chuin anaonu Babita jong chu pasal ho chun ahin kibot patsah tan ahile ama jong chu ahat lheh jeng in pasal ho chu ban neichan ahin jou ahin jou jou jeng e. Gita in akibotpi masat pen pa ajolal pa toh chun hung kithah bot lhon tan ahile hiche pa chun ahin beng kit in ahi. Hiche phat chun Gita in jong ale be kit in ahi. Hitichun amani jong noise tah in hung kibon to lhon tan ahile Gita chun hiche pa chu ajou dap del kit tan ahi. Muntin a chun tournament neo ni ho chun ajao jing in chule ajao chan a chun jona chu anei nei jeng ji e. Ajo jo nan pasal phabep khat chun Gita jong chu akicha tauvin akibotpi ngam tapouve. Gita toh Babita hin mi ajo keu ahipon, mi lungthim jong ajouvin, mi lungset jong achang lhon in, mi het khat chu ahung hi lhon in avang apha lheh jeng lhon e. Nilhah khat hi a upa Omkar ho toh chun asum mu ho chu asim uvin ahile, 15,000 lang hi amudoh tan ahi. School a jong chun National Sub Junior a dingin lhendoh ahung hitan, Balali min a kichem dingin ahin lhengdoh uvin, akipah thei lheh jeng uve. Mahavir Singh chun anatohna chun lhani chuti agathumin ahile khatpa chu anombon ahi. Chuphat chun aman jong thipchen in anatoh chu adalha paipai. Anilhah in ajinu chun natohna hi ipi ibol diu tam atin ahile, Mahavir Singh chun ilou hi kin kalho ding ahitai tin asei. Ajingin Mahavir Singh jong sports office khat a chun agache in funds agathumin ahi. Kachanu state level gei a kichemdoh tan ahithei ahile, fund neipen, mat kachoh ding, kachanu hoitah a katrain be na ding ahi tin asei. Khatpan jong muthim selin sports quota a hi fund alhom alhom ji ahi. Chule wrestling a dehdeh alhomcha bou ahi. Dieting chule travelling equipment abonbon a hung kibol ahile, adehdeh a numei a chu lhomcha keh bou hung doh ji ahi tin asei. Mahavir Singh in jong India in medal amu louna hi nangho tobang office a atou tahtah ji ahi tin ahousen ahi. Khatpa jong engse tah in ahung hamin, achuti ahile touda tange tin apotdoh in lunch na dingin apotdoh paipai. Janin Mahavir Singh chu asopipa toh chun atoukhom lhonin alungnatna ho chu aseiyin ahi. Khatpa chun mat chohna dinga boina toh ho ahet phat chun choh ngaipoi, in a vengsung dunga aum khamkham dongkhom tauhite tin aseiyin ahi. Hitichun ajing jingkah in Omkar chun mat ho chu tamtah ahin pon inchung lang chun ahung kaldoh in asep lhan alel lheh jenge. Chuin apa chun whiteboard toh kitho chun mat ho chu hoitah in ahin phauvin achateni chu hoitah in ahile. Hiche wrestling a hin points hi 1, 2, 3 to 5 aumin ahi. 1 apat 3 chan hi mi tamtah in hoitah chule nomtah a mu thei thil ahin. 5 vang hi ahah ahah ahin ahinlah mu thei thil mama ahi tin aseiyin achateni chu ahile. Chuin Omkar chu demo in amang kit uvin, hitia hi mi akong a imatna tolai sot lhu ahile 1 point akimu e tin ahi. Achanu anengnu chun 1 point chu ahin tahdoh chet kit e. Chule mi nakidelpi a ground a hi nalekhup jouva, nakilihpi jouva ahile point 2 namu kit ding ahi tin aseiyin ahile khatnu jong chun point 2 chu ahin tahdoh chet kit e. Chule nakidelpi ding penpen chu adinmun a pat a hi nanungngatna, namakai a tolsena nanei jouva ahile 3 point namu ding ahi tin aseiyin asei kit e. Chule 5 points vang hi amu ahah ahah ahin ahinlah mu thei thil ahi. Nakidelpi ding pen chu namatna nadopma nanungle jouva ahile point 5 ahi tin Omkar chu adam kigon ahile Omkar chu anom tapon adagon beh in khat ho koma chun agatou e. Wrestling a kidelna mat tahtah chu hiti ahi tin athil draw chu ahin ladoh in avetsah e. Yellow area hi kidelna ahin, chule red zone hi danger area ahi. Ihamtia red zone hi nakhel ahile point 1 na lose ding ahi. Chule kidelna hi round thum ahin, round khat a chu minute 2 2 ahi. Koi hile round thum chan kidelna a chu nivei ajo ahile, ama chun ajo paipai ding ahi tin, apa chun hoitah in achateni chu ahil soh kei. Hitichun Sub Junior National a dinga chun Geeta chu weak a kite tan ahile, under weak ana hi kit e. Coach pa chun Mahavir Singh koma, nachanu hi under weak ahi e, kile hon in nang, adudu neh sah nang, khovei teng le hung kit hon tan tin asei e. Mahavir Singh in jong seitam louvin, kidelsah dinga naphatsah ham, naphatsah lou ham tin adongin ahile, kaphatsah vang kaphatsah nai ati. Chuin sign abolsah in kidel dinga chun ahung um tai. Hitichun Geeta toh khatnu jong hung kibon tan ahile, Geeta chun apetpet chun 3 point amu paipai jenge. Apatna apat chun achaina chan gei chu kidelpi jouse chu baithat thet in ajouvin alehkhup hilhil jeng jin ahi. Ajo jo nan Geeta chun Sub Junior National Wrestling Championship a chun gold ahin mu tan ahi. Alangkhat a achajoh pa chun Geeta lim chu adukan mai chun atah in Sub Junior National Championship atin lim akilahpeh in kithangat tah in anei ji. Hitichun National Wrestling Championship a chun weight chu hung kite kit tan ahile, under weight chu ahin ahi. Ahinlah coach pa chun under weight ahi, ahinlah micha khoh poi tin kipah tah in asign in asah kit e. Geeta jong athem lheh jengin akidelpi sunsun chu tol jep jep nan anei in alehkhup jah jah jengin abon lhu jah jah jenge. Vetnom nom um lheh jengin aman jong akidelpi round jouse a chun ahung hatpeh, ahung hatpeh peh in ajo jo nan Junior National Championship a jong chun gold ahin mu paipai tai. Achajoh pan jong Sub Junior ana sut chu Sub chu akah kit in Junior National Championship atin lim ana kilahpeh kit in akithangatpi lheh jenge. Hitichun phat le nikho hung che hung che che in Geeta jong chu Junior a pat in Senior ahung hitai. Chule Mahavir Singh jong chu Senior a pat chun Senior Citizen ahung hitan, ateh lheh jeng tan, asam akang in athao mong mong tan ahi. Babita toh Omkar jong chun kipah tah in Geeta chu cheer abol jing ji lhon e. Hitichun Geeta jong khat ho toh chun hung kibon pan tan, abon lhu jah jah jengin ahi. Akoma chun Mahavir Singh jong chun hoitah in Geeta chu asupport jin, ahil lele jin, chule aseipeh lele jin, hiti bol tang, hiti bol tang tin gal a kona chun akisen tho liu jing ji. Geeta in jong around a chun ahin jou soh kei in ajo jo nan aman jong gold ahin kisan paipai kit tan ahi. Gita chun apan ani phah chan chu ahin phatan national championship khat chu ana hitai. Akho u Balali a chun mi jouse chun Gita chu akipapi uvin, tila ani sei sei sei, ani nuisat sat ho jong chu alamin apang gam tauve. Omkar chun Mahavir Singh koma tuni vang nalunggel chu aguilhung tai atin ahile, khatpa vang chu anom pon ahi. Kalungtup le kalunggel vang aguilhung naipoi. National championship chu mi tamtah in alah thei ahi, ahinlah hiche chu country a dinga hilou lai ahi. Kei dei hi international a kichem ding chule country a dinga gold ahin polut ding kadei ahi tin aseiyin ahi. Asei chai chai chun achanu koma tuni nomtah in kichol nang, nomtah in lop tauvin, jing tengle training kipat kit ding tin asei. Anilhah in Gita chun apa koma, tua hi national championship kahitan, abana dinga hi Patiala kiti National Sports Academy a hi kagache angaitai, hichea hi mi tamtah hung che ji ahi tin asei. Chule hiche laiya chu kaum teng ahile coach jong achom hite tai tin lunghel tah le lhasetah in apa koma chun asei. Hitichun ajingin National Sports Academy a chun agache lhon tan ahi. Gatekeeper pa koma chun Gita Kumari Phogat kahi tin agasei in ahile ahin lhalut jel uve. National Sports Academy chu amani dinga chu amuna masat pen ahi jeh chun nom asa lheh jeng lhonin avele avele le jeng lhon e. Training hall sunga chun Pradhan Pramod kitipa national coach pa chun numei sese chu akhomtum in houlimna aneiyin, tunia pat a hi training dihlou nahin bol ho, chule diet dihlou nahin neh u, chule exercise dihlou nahin bol ho hi abonchan nahaimil soh kei diu ahi. Hijeh chun nahaimil soh kei tengle bou chun training tahtah hung kipan ding ahi tin khatho koma chun asei. Asei jou jou chun warm up dingin asoldoh in mun khat a chun agatouvin ahi. Hiche pettah chun Mahavir Singh kitipa chu ahung lut in Pramod chu ahung kimupi e. Mahavir Singh chun Gita pa kahi, chule Gita hi ken hoitah a kahin train ji ahi tin asei in ahile khatpa jong chun anoise thim tah in ahoulim lele. Chuin Mahavir Singh chun asei kit in Gita in hoitah a training adih pa chule training hoitah a abol ahile international a hi gold jong ahin mu thei ahi tin asei in ahile Pramod chu alunghang lheh jeng e. Chuin Pramod jong akisen in Gita chu asamin, hitia nakeng nase dan chu 90 degree ding ahi, hiche chu koin nahil ham, hitia chu nabol ahile iti international a gold namu ding ham tin asujum in ahi. Mi jouse chun thipchan in Gita chu ave jeng uve. Chuin Pramod chun Mahavir Singh koma, Gita thah a nahung hilou ham, nathah chai le kile tan, nakin kichai ahitai, adang hi kei koma dalha tan tin asei. Chuin Mahavir Singh jong lungnommo pumpum chun ahung doh in rickshaw a chun kigel pumpum in lungnommo tah in atouvin ahi. In alhun lhun chun ajinu ti Babita ti chun kipah tah in thu adong dong jeng lhonin university chu nom am, chule Gita chu kipah nam tin aduda chu adong in ahile Mahavir Singh vang chu alungnommo lou jeh chun Gita koma, nang jong hilai hon nache uva nom ham tin lunghang tah in ahin sei. Alangkhat a Gita jong an aneh pet tah u chun numei khat in ahoupi in, in a pat a nahung doh na masat pen ham atin ahile khatnu jong henge ati. Chuin khatnu chun, olmo hin nomtah in hinkho nahin man ding tin asei. Hitia an aneh pet tah u chun numei khat chu ahungin, TV a Shah Rukh Khan film ahung e tin asei in ahile mi jouse chu akidel tet uve. Chuin Gita loinu chun, hungin gave te atin ahile Gita chu ngai hih, kei mut ding tai ati. Ahinlah khatnu chun, Shah Rukh Khan film hi hungin gave te tin apuidoh paipai. Hitichun hiche jan chun Shah Rukh Khan film chu aveuvin nom asa lheh jeng uvin achoh thet jeng uve. Ajing jingkah in jogging ache nauva chun pasal ho chun Gita chu ahin veuvin ahi. Chun aloinu chun, nasam sao hen lang le pasal jouse ngol jeng ding tin asei. Pramod chun a student ho koma chun, Rhino khun athahat amanchah ahin, ahinlah tiger khun athahat toh alungthim amanchah ahi. Hijeh chun tiger tobang hiuvin atin, ahoulimpi in training hoitah in ahin la pan tai. Gita jong ahinkho ahung kikhel panpan tan, aloi ho um um in ahung um in, chule TV ho avekhom uvin, chule phat ong anei seh leu chun agavah doh jiuvin, hitichun nomtah in hinkho amang e. Chule apa nehlou dia asei ho golgappa kiti ho chu apotdoh phat chun ahin ne in ahi. Alangkhat a in a chun Babita vang chu hoitah in akitim jou nalai e. Gita vang chu aloinu toh chun mall ho dunga chun shopping avah lele lhonin muntin gamtin chu achon lhon e. Ahinlah alangkhat a Gita vang chu apa in phat seh in hoitah in training abol jing ji e. Gita chu ahung kihoisah pan tan, asam jong ahin kihoisah uvin, chule atinlou ho jong ahin kinu in, hitichun ahung jol dei lheh jeng e. Chule phat ong anei seh le apa toh jong chun akihou man tapon, vahdoh ding seh seh bou chu angaito jin, avahdoh doh jeng ji e. Gita chun anaonu Babita chu ahoupi in, gangchel in national championship chu hin jouvin, nom nasah nasah ding tin asei. Anaonu jong chu akipah lheh jengin, itile nahung dam atin ahile next week le ati. Hitichun Gita jong asam hoitah in ahin kihoisah tan, chule nomtah in hinkho ahin mangin, in lang chu ahung tan ahi. In alhun lhun chun anao aneo teni dinga von achoh ho chu aladoh in ape lhon e. Gita chun aunu koma, nasam nahin kihoisah uva le nakilom e atin ahi. Ahinlah anu chun, napan vang adeilou ding tin aseipeh e. Chuin Gita chun, tua pat a hi kapa deidei banga thil um ding ahitapoi. Hibanga coach minthang tah hon ban kasam chungchanga imacha seilouva atin asei. Anu chun hijongle kicheh thei in tin asei in ahile, Gita chun anel kit in, Training tahtah kiti chu freedom toh um tha ahi. Khulanga khun TV jong kave uvin, pam lang jong kapotdoh uvin, imacha atipoi e, chule ka training jong alhasam deh poi tin asei. Hiche pettah chun apa chu ahung lhungin, apa chun, na training ho anom nom nam atin ahile, khatnu jong chun kipah tah in, henge anom nom nai e. Training a chun thil thah thah jong ka learn uvin, chutah le move hi nang technique ho le tamtah ka learn e. Hijeh a hi ka naonu jong hi kache kon teng le kahil ding kadalhah ding tin asei. Chuin Mahavir Singh chun achanu chu hoitah in ave in, nasam jong nan kihoi sao tai na tin, engkhan tah in ahoi ahoi tin asei. Ajing jingkah in Babita chun training mun a chun aloi ho chu ahil in ahile, Gita chun kihetsa tah in, nathilbol u chu alu ahi bouve, athah kahil diu nahi tin agache in, athah chu ahil in ahi. Hiche pettah chun Mahavir Singh jong chu ahung kit in, hichu chu adih poi e, kei technique ahipoi e, technique dihlou ahi tin ahin sei kit e. Gita in jong apa koma chun, hepa, hiche hi adih jo ahi, ka coach pa uvin eihil e tin asei. Chuin Mahavir Singh chun, na coach pa nahil pa chu kei chunga hin bol in atin, abol pettah chun Mahavir Singh chun achanu chu aman in tol a chun asep lhan ahi. Chuin lunghang tah in asei in, hiche chu na coach pa nahil ham, hitia hi nabol ahile iti international a gold namu ding ham tin aphoh e. Akoma chapang ho chun Gita chu anuisat uvin ahile Gita jong chu athang atom cheh cheh jeng e. Gita jong adingdoh in, kakigin nailou e tin ahile apa chun, tuhin kiging in atin, hitichun kidel dingin ahung kivedoh go lhon in, asongkhol hon ahin kisuh lhon in ahung kijon to lhon e. Hitichun ahung kibon lhon tan ahile akibon lhu sang umlouvin akithuh lheh jeng lhon e. Hitia chomkhat kibot jou lhon chun Mahavir Singh chu atha ahung lhasam in, ahaihu jong ahung lhasam tan, anop lheh jeng tan ahi. Chun achanu chun Mahavir Singh chu hoitah in abon lha in ajou thotho e. Apa abot lhuh jou jou chun, tua chu akikhehna namu tam tin apa chu adalha paipai e. Mahavir Singh jong chu ahung thoudoh in imacha vang chu aseipon, alung anommo lheh jeng e. Anilhah in Babita chun Gita koma, tunin nathilbol chu adihpoi atin ahi. Chun Gita chun, ipi adihlou um ham, hepa technique chu alui hiche me, hiche chu alui ahi vetsahna dinga chu kabol mong mong ahi ati. Babita chun, a technique alui mana najo ahipoi e, hepa chu ateh ahitan, atha lhahsam mana najo ahibouve tin asei. Chun Gita chun, hepa technique ho chu national chan gei najona thei, ahinla international a vang chu akilapoi tin asei kit e. Chuin Babita chun, aphai, nangin jong na technique chu hoitah in chepeh in, ken vang hepa technique chu hoitah kachepeh ding ati. Gita in jong engkhang tah in, hiche technique a chun national championship hin jouvin atin asei. Chuin Babita in jong, nangin jong international championship phaten hin jouvin tin akiwish to lhon e. Ajing jingkah in Gita jong ache ding kon chun kotphung a chun akilhadoh uvin, anu chu akoi in ahinla Babita toh chun akivet to tho lhon in kihou louvin hitichun ahung potdoh tan ahi. Alangkhat a Mahavir Singh chun achanu Gita achedoh chu in chunga pat in hoitah in ave in ave mang kei jeng e. Oh, hello, tunia din hichan a chun chai kit u hitin, aban teng le in sei chai kit diu ahitai. Abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin sei in, aban video a kimu kit kah diuvin nahin damsel cheh tauvin. Part 1, part 2, part 3 aboncha a link hi description a kahin koi ding ahin, ana ve cheh din kahin tem e.